Pozdrav, dobrodošli u još jednu epizodu Speed Duel špilova. Ovoga puta radim epizodu GX karaktera, ženskog karaktera koji se zove Fonda. Sad, njeno prezime, da li se kaže Fontaine, Fonda, Fontaine, nisam siguran. Ispravite me dole u komentaru ako grešim. Fonda je jedan od profesora u Duel Akademiji i ona je Obelisk Blue profesor. Ona je profesor fizičkog vaspitanja ili sporta ili kako god se to zove u Duel Akademiji. Ona je i školska medicinska sestra, doktor, nešto u tom fazonu. Fonda kao karakter se i ne pojavljuje toliko mnogo u animeu, malo se pojavljuje u mangi, ima je tu i tamo ponegde po neku epizodu, ali glavna epizoda, jedna jedina gdje je imala duel, je protiv Jadena i to u onom delu serijala kada su ih napadali duel gulovi. Kada su se svi pretvarali u neke, da kažem, zombije, duel zombije. Ona je tu epizodu započela kao dobar lik, spašavala je Blair, međutim napali su je duel gulovi i pobjedila je jednog, drugi, treći je došao, nije mogla da se izbori i onda je isto pretvorena u tog duel gula. I onda dolazi Jaden i onda su igrali jednog protiv drugog, njihov duel. I naravno, kao i svaki Obelisk Blue, izgubila je od Jadena. Sad mislim, ne izgubi svaki Obelisk Blue od Jadena, ali većina jeste. Što se tiče Speed Duela, njen špil ne postoji, njene skill karte ne postoje, ništa o njoj ne postoji u Speed Duelu. Tako da sam ja napravio njena dva Speed Duel skilla. Vidjet ćete šta je i kako sam sastavio njen špil. Ne bih mnogo pričao, želim odmah da vam pokažem moj špil, tako da idemo u razgledanje kartica ovog karaktera. Pa da krenemo sa njenim špilom. Ali prije nego što krenemo, želim da vam pokažem njenu boss karticu. Ovo je naravno proxy karta. Ovu kartu nismo dobili u Speed Duelu, ali ovo bi trebalo da bude njen boss. I vrti se oko tog nekog anti-cure špila, gdje pokušava sa nekim kartama protivniku da poveća životne bodove, a onda preko ove karte protivnika da burnuje. Praktično ona ima burn deck, znači anti-cure burn. Pa ajmo da vidimo šta sam ja to njoj napravio. Fonda Fontaine, valjda se tako kaže, at the start of the duel flip this card over. I onda flipujemo ovu kartu i kaže anti-cure strategy. Stavio sam nju i u backgroundu Duel Akademiju. Fonda Fontaine, skill. Any effect or skill that would make your opponent gain life point inflicts the same amount of damage to them instead. To je bukvalno efekat ove karte. Sam prebacio bukvalno na skill. Znači, bilo koja karta ili skill koja pojačava protivničke životne, dealuje damage toliko koliko bi trebalo da healuje. You can use both of these skills once per duel in your main phase, but only one of them per turn. Znači, oba skilla jednom po duelu i jedan od njih po potezu. Add one level 4 or lower fire monster from your deck to your hand. Ona je karakter koji je iskoristio Bonfire u animeu, tako da mi je cool bilo da joj dam Bonfire kroz skill. Tako da to joj radi njen skill. Bukvalno hvata jednog Fire level 4 lower u ruku. I kaže drugi skill, when you inflict damage to your opponent with a monster card effect, target one fire monster you control, it gains 500 attack. Imala je ona jednu, čini mi se spell ili trap kartu koja je nešto slično radila, samo je dodavala čini mi se 1000 attack. Ja sam to smanjio da bude malo onako slabija varijanta jer 1000 attack nekad zna mnogo da bude u Speed Duelu. To je prvi skill. I taj prvi skill ćemo staviti tu. Fonda Fontaine, drugi skill at the start of the duel, flip this card over. Šta hoću pre nego što vam pokažem ovaj drugi skill, jeste imao sam u cilju da koristim moj špil i kao double up metodu. Tako da ovaj skill joj je prvobitan i najvažniji što se tiče celog njenog špila. Ovaj drugi se nadovezuje više na prvi skill, kao kad bi igrali double up metodu. Znači sa 2 skilla i sa 4 ili 8000 životnih.
Greedy Cure, odnosno ovaj art karte se zove Dark Cure. Ja sam namjerno stavio Greedy jer zbog jednog od efekata. Fonda Fontaine skill. You can activate this skill once per duel when your opponent summons a monster in their turn. You can make them gain life points equal to half the original attack of one of those summoned monsters. Your choice. Znači, kad protivnik pozove nešto u njegovom potezu, može ili više čudovišta istovremeno, možeš da izabereš jedno i protivnik gainuje life points. To dolazi do double up metode, kada protivnik treba da gainuje životne, ovaj prvi skill će da napravi da protivnik izgubi, pošto sam stavio ovdje effect or skill. Tako da, to je to. To je ona i odradila u animeu. Dobro. Then, if your opponent would gain 1000 life points or more by this skill, you can draw 2 cards. Zato je tu greedy. Kao pot of greed. Fora je, ako znači protivnik treba da podigne sebi životne za 1000 life pointsa, ti možeš ili više, ti možeš da vučeš 2 karte. Da, to je više tu da bude, eto, da ne može baš, da razmisli kad će da iskoristi, jer može, retko kad će protivniku da se pozove neko jako čudovište, da ćeš protivniku 1000 životnih da daš, odnosno da oduzmeš ako igraš double up, a ako igra se sa jednim skillom, na primjer samo s ovim, opet ćeš da razmisliš kad ćeš da mu daš životne da bi vukao 2 karte. Malo je onako da se razmisli kad će da se odigra ovaj skill, ali dobro, to je to. To su 2 skilla koje sam ja njoj dao. Šta sam joj dao od monstera? Ona je igrala znači ovu vešticu i fire čudovišta koje rade burn. Pa sam ja krenuo na fire metodu. Ovaj Inapachi je tu samo kao defensive čudovište, samo zbog odbrane, ništa drugo, znači samo je to tu. Pa idemo ovako, Fire Sorcerer. Ona je karta koja banišeš 2 random karte iz ruke i diluješ 800 damage protivniku, što mi je cool za njen deck jer je to burn strategija. I cool mi je što banišeš karte, sad ćemo da vidimo zašto. Lady Assailant of Flames, 2 komada, isto radi, banish top 3 cards from your deck, inflict 800 damage to your opponent. Znači već smo krenuli jako sa burnom. Spirit of Flames, on da bi se pozvao, a imamo ga 2, moramo jedno pyro čudovište da banišemo sa groblja da bi ga special summonovali. Kada on napada ima 2000, nije loša stvar da bude u špilu. A još dodatno to što banišuje jedno čudovište. A što toliko banišemo? Zato što imamo Grand Major da Eiza, ili kako god da se zove, koji za svaku banišovanu kartu dobija 400 atak i defense. Tako da, na primjer, sa ove 2 aktivirane, to je 6 karata, sa ovom još jednom, to je 8, 9, 10 karata, on može da ima 4000 za atak. A može da se preuzme lako preko anti-cure strategije, odnosno Fire Bonga, ne znam kako se zove karta, Bonfire, može da se uzme u ruku, tako da je top stvar. UFO Turtle, 2 komada sam joj dao, mislim da je dovoljno. Poziva jedno drugo, a inače može da pozove Lady Assailant of Flames, kao i Fire Sorcerer, i dobro, i njega može, ali pošto poziva u napad nije baš pametno. Ima još jedan target koji je u špilu ovamo. Royal Firestorm Guards, dobra karta, mislim više je u ovom špilu kao neki malo ataker, zato što ima 1700, targetuješ 4 pyra, ali pazi, špil nije toliko vezan za pyro, ima mašinu, Fiend, evo ga pyro, ima još neki pyro, pa spellcaster, nije toliko efekat baš koristan u ovom špilu, ali tu je zato što, eto, morao sam nešto da ubacim. Target za UFO Turtle je Raising Flame Spirit
i imam 3. Što ide dobro uz njenu strategiju burna, odnosno oni napadaju direktno i pojačavaju se, nisu loši, lako se dobijaju špilu na teren, tako da cool mi je strategija da ona ima 3 ova komada. Što se tiče drugih monstera, ja ovdje imam neki kao side deck ili nešto u tom fazonu. Blazing in Apache, još jedan guard, još jedan UFO Turtle i ova karta je tu zato što je višak. Ali cool je, to onako podsjeća malo na nju, ona je Fire Lady. Tako da to je to. Idemo na spelke i trapke. Twister sam ubacio kao neki back row removal. Cool kartica, dobro je. Double Summon, da bi radili nešto malo češće da pozivamo čudovišta, malo nešto na beat down da idemo, nema ovdje nešto žrtvovanja i to. Heat Wave, samo zato što je tematika neka sa Vrelinom i sa Fire čudovištima koje je koristila. Heated Heart, također zbog tematike, ne radi ništa sa Fire čudovištima, ali opet onako art je fire based, tako da cool. Imamo Salamandre 2 u ovom špilu, jer sve su mu Fire čudovišta. Zamislite, okačite jednu Salamandru odnosno možete i 2 na ovog Flame Spirita i brale, ona ima 1500, tako je direktno. S ovim napada 2000 direktno. Tako da je bolesno, ali tako biš. Čak i može i piercing da radi. Cool stvar. Dobro, to su spell karte. Ovdje imamo još jednu Salamandru i Soul Release. Soul Release je tu zbog jednog jedinog nepobedljivog Ize. Da. Idemo dalje. Firewall je još jedna karta koja radi na banish strategiju i ona baniše pyro čudovišta iz groblja da bi spriječili direktni napad na životne poene. Što je još jedna fora za Eizu. I jedan negate attack kako bi spriječila protivnika da napadne Raging Flame Spirit, kako god se kaže, ne znam. Tako da to bi bila neka njena strategija koju sam ja nešto smislio. Žao mi je stvarno što nisu napravili barem jednu ovu u nekom špilu ili onako u dodatnim karticama, ali to mu je to. Ona je, brale, dobar duelista po meni, ima zanimljivu strategiju, ali igrala je protiv glavnog lika, tako da moralo da izgubi i šteta što nisu koristili malo češće u animeu u nekim duelima. Hvala na gledanju, učestvujte u giveawayu tako što ćete staviti neku vrstu komentara na ovaj video. Pobjednik dobija 50 ovakvih kartica koje su proxy sa tačnim efektom karte. To je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!